ស្ដីបងប្អូនទីដល់ទាំងអស់គ្នាអូខេថ្ងៃនេះយើងក៏មកជួបក្រុមដងទៀតលើមេរៀនបន្តគឺថ្នាក់មេរៀនទី 6 គឺសត្វដែលពីថ្ងៃមុននោះយើងរៀនអំពីសត្វអាចឆ្អឹងកអូខេដែលយើងបានសិក្សាហើយថាសត្វមានពីរក្រុមធំធំគឺសត្វឆ្អឹងកនិងសត្វអាចឆ្អឹងក ຈັ່ງສັດອັດຈັ່ງກອງໃຫ້ມົນນູ້ບໍ່ໄດ້ບາດໄດ້ປີສັດອີ່ຄະຈັ່ງບ້ານຕື່ລະນະກອງພີ້ມາຈັ່ງສັດອັດຈັ່ງກອງໃຫ້ມົນນູ້ຢືງຣີດອັນປີສັດບາຄົມກຶ້ງຈັ່ງໃດນະຄືຄືມູນຄືຄືກອງນັ້ນຄືຄືສອມສໍາປາຍໂອເຄសត្វចង្កអូខេអញ្ចឹងបងមើលរូបភាពបន្តិចមកទាំងអស់នេះរូបភាពទាំងអស់នេះគឺជាសត្វចង្កដែលរូបភាពនេះបង្ហាញតែគ្រោងចង្កទេបាទអញ្ចឹងសត្វចង្កនិយមន័យរបស់វាគឺនៃត្រង់តែម្ដងអត់មានកឡុកកលិតនាទេសត្វចង្កជាសត្វទាំងឡាយណាដែលមានចង្កខ្នង ចុះលោកគ្រូបញ្ជាក់ម្ដងទៀតលោកគ្រូធ្លាប់សួរហើយថាតើចង្កខ្នងនោះនៅកន្លែងណាអូនមើលសត្វគោមួយនេះគ្រូបញ្ជាក់សត្វគោបាទគឺចង្កដែលមានទីជាប់ពីលាកបាលដែលសំដោកតាមបណ្ដោយដងខ្លួនផ្នែកខ្នងនេះរហូតដល់កន្ទុយចំពោះគោនេះគេឲ្យឈ្មោះថាចង្កអូខេឲ្យចំពោះត្រីវិញគឺចង្កធំជាងគេដែលបងធ្លាប់ហូបត្រីបងធ្លាប់បរិភោគត្រីហ្នឹងគឺចង្កដែលធំជាងគេនេះដែលសំដោកតាមបណ្ដោយដងខ្លួននេះគឺជា អង្គមកវាអូខេបងមើលក្រពើមកដូចគ្នាហើយអូនមើលអាចង្កសត្វទីម៉ាស៊ីមួយនេះគឺមន់ដល់ទៀមដល់ទេគឺមានឆ្អឹងដែលបន្តពីក្បាលបាទគឺសណ្ដោកតាមបណ្ដោយដងខ្លួននៅខែខ្នងនេះគេឲ្យឈ្មោះថាអង្គអញ្ចឹងសត្វឆ្អឹងកងគឺជាសត្វទាំងឡាយណាដែលមានឆ្អឹងកងខ្នងហើយនៅក្នុងនោះសត្វឆ្អឹងកងត្រូវបានគេចែកជាតាមថ្នាក់ បាទតាមថ្នាក់មើលទាំងអស់គ្នាបាទតើបាទគេចែកជាតាមថ្នាក់ទី1គឺថ្នាក់ត្រីអូណាថ្នាក់ត្រីដែលយើងលើកយកថ្ងៃមេរៀនមកសិក្សានេះគឺថ្នាក់ត្រីបាទបងប្អូនតែស្គាល់ត្រីទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងមានត្រីអីខ្លះដែលបងស្គាល់បងជួយគាត់ទាំងអស់គ្នាមក អូនអាយរាប់បាត់10ត្រីនៅក្នុងមានត្រីខ្លះបាទបងប្អូនរាប់បានច្រើនមែនទែននៅក្នុងជីវភាពយើងនៅសប្ដាហ៍នេះគឺស្គាល់តាំងពីត្រីចង្វាត្រីកញ្ចុះត្រីកភ្លៀងត្រីក្រាញ់ទូដែងប្រាចឹងណាអូខេគេច្រើនណាអញ្ចឹងលោកគ្រូសួរសំណួរមួយគេលក្ខណៈរួមតើសត្វនៅក្នុងថ្នាក់ត្រីមានលក្ខណៈសម្គាល់ដូចម្ដេចខ្លះបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមក បងប្អូនញ៉ាំត្រីទាំងអស់គ្នាហើយបងប្អូនដឹងថាត្រីនៅកន្លែងណាអូនចឹងណាសម្គាល់របស់វាមានដូចជាទី1លក្ខណៈគ្រឹះរបស់វាថ្នាក់ទាំងអស់នេះអស់ហើយថាត្រីទាំងអស់គឺជាសត្វដែលមានឆ្អឹងកងទី2បាទទី2គឺជាសត្វដែលរស់នៅក្នុងទឹកអញ្ចឹងលក្ខណៈទី2ជាសត្វនៅក្នុងទឹកហើយលក្ខណៈទី3 នៅក្នុងទឹកនោះគឺវាអាចតាមរយៈសរីរពិសេសរបស់វានោះគឺសុខគេហើយថាគេបងប្អូនដឹងថាសត្វដែលមានលក្ខណៈបែបនេះទី1សត្វចង្កទី2តតដល់នៅក្នុងទឹកហើយទី3ដើម្បីនៅក្នុងទឹកបានគឺដកដង្ហើមតាមសុខគេរូបលក្ខណ្ឌទាំង3ទើបយើងហៅវាថាជាសត្វដែលរស់នៅសំទុះជាសត្វនៅក្នុងទឹកបាទបាក់ក៏យើងមើលទៅរូបគុំ អូនឃើញថារូបគុំរបស់ត្រីគ្រឿងក្នុងរបស់វានឹងមានអីខ្លះបាទលើយើងចាប់ដើមពីនេះតើបាទអូខេនេះយើងមើលពីក្រៅយើងឃើញមានត្រីមានភ្នែកមានមាត់មានច្រមុះអូខេបាទអឺតោះណាបាទមានមាត់មានច្រមុះហើយអានេះគេហៅថារុយខ្នងយល់ណា អូខេឯខាងនេះគេឲ្យឈ្មោះថារុយកន្ទុយនេះគេឲ្យឈ្មោះថា
Good. Ok, anh ấy chung là prôi bù. Chẳng prôi tiền ơ. Cứ chia sẻ riêng cho là co bảo vì bà dân dây tì sẵn. Chia sẻ riêng đã thua chẳng ná bị bỏ. Bị thua cho ná, đồng bây giờ chúng tôi thấy ấy. Mình nào từ một. Ai prôi khăn ông đi. Vì tì vì mình mình chia sẻ riêng cho là co thế. Vì cứ chia sẻ riêng tục lùm lần đó chúng tôi thấy. Ông cái thang nó bị đặt thấy hát ta thấy. Hãy khăn lửa được khăn khăn chẳng phải. Chúng tôi thấy bà dân chia phụ miên à khăn này thế. Chẳng phải chia tay mình đang bạc bố lăng lơm, đang khăn lăng lơm đang ấy nè. Chẳng này, chia sẻ đây điểm mối đại tục mình đang luôn bạc đây. Hãy dùng mơ từ các khăn vinh, bà bà to bị mòn máu. Cứ lại đi, chứ đàn co, ok, bà to máu nó cứ cọp bè. Ok, cái hạt sổ mai. Bà to bị cọp bè máu cứ miến. Phụ viên, bà mình phụ viên bọt cho đàn phụ nọt đi. Và mình phụ viên tự viên thống hỏi. Bà to viên máu mà đo luôn bằng chanh tròn ấy cứ khổ ạ. Ok, đã lên thời ảnh luôn. Nhưng bọn Scott bị khổ ảnh. Cái khổ ảnh. Khổ ảnh cứ chỉ sợ đây riêng mùi rồi bỏ sạch. Để miền chế rôn mùi, để miền tí bây giờ. Và thì mùi cứ bật chạy lên mùa. Thì bì. Bật chạy tầng mùa. Bấy. Cứ bật tỏ phùi. Nhưng khổ ạ cứ chỉ rừng mũi đầy mình thì bây giờ bà cứ bật tỏ phút, bật chênh một nôn phóng, bật chênh một phóng, ok. Hãy ôn mơ tha nè, bật tỏ màu ní cứ chỉ ô vè bảo vệ đầy mình rừng mũi bật tỏ mà nó khổ ạ nị đầy, nị anh, ok. Hãy ní cứ cái hai thà dù đi đằng rí, blender, mình thà chỉ bọc nôn bảo vệ. Chẳng rừng mũi ní mình thì bấy bật tỏ phút, bật chênh tất nôn, bật chênh một đầy cái hai thà khổ ạ. Chẳng trầy mùi niên miên ô vè à, chẳng bồn kết thạc chỉ trầy nhí đứng trầy chứ mốt. Ok, ai giảm á. Ai ní kì đạt thà swim bladder, ok. Đại dương hàng xa mánh, vì đạp ôn dọc trầy thuốc bồn khơi nguyên thong mùi đạp bình nhập cho là thế ở chung thá. Thong tục cho là vì mình thì xung khăn à, ổn đó đấy, vì khăn thử ấy. Tôi chỉ trầy đo tầng hàm tam dọc cây của bật mến. Tại nó phêl khá là phêl mùi nó dù mà đón trái bàn ngược là một lần tích tật làm bây sử dụng dọc xoay đặt được khá nấu lọc đi áp lâu đi mình bắt đầu khám nữa nè cứ nửa tí sập khăn vào nghĩa cứ chỉ lọc xoay đại tục xoay bình hay cả nạp tục xoay bình tất vừa chú biến nó xa đặt được tật ấy nghe nên không cả hai là cái chúng ta swim bladder và chỉ thăng đập hai là viên ấy cái này nè ok apo này cái ao chúng ta khít nì ôn lọc hơi nằm đòn nôm mấy bỏ tay bỏ thân nằm đòn nôm chú lúc nằm đòn nôm cố hai cái liền cố liền chú lúc đó tại bỏ thân nằm đòn nôm tay ôn lọc hơi nhé lúc rusu sắc chán nó bị đại lực bình toán từ bà score nói sao tại phía trang còn phải score thì phía đồng đồng trầy chắc mà xanh chìa bộ phòng của trầy bộ bẹp bù vi hái bộ bà thường trong vi chánh thì bù viên cả bè ô vè hay nâng thằng cho này chánh ôn khơi nhà xa đi riêng đài bò đôi thảo sạch bò đồng đồng sạch nữa vì nơi chóp chỉ mùi nâng chân khăn bàn chóm chân khăn và đào và to là hô nè là hô bì mục và đào cào ý nè bàn nơi chóp chỉ mùi nâng chân khăn hàng lưu và to là thịt đón cứ chia đồng rong nốm đồng bọc đầy bà xây gần chân này ôn đồ chám cài của chân này chân đồng rong nốm đi mình thì thú ấy bốn thì tí xong khăn đồng rong nốm vì chia sẻ đây là mình chân cho đại xong khăn kinh kì nâng không sát biến cài sát vì mình thì cho nó dược sát thịt bùl chánh phí chiếm hỏi bà ớt mê tầm đồng nồng tế bộ phải chạm thác nụng nâng sát bỏ dưỡng có chiếc bộ lúc sạc ở xa thái xa thịt bộ đại chánh phí có thể cầm được khăn ông cao sẽ cá kéo chung một thác mê ta bộ lý hộ ai cả tầm nó tầm khám chính kế cứ cả tầm nó là xôn để bà nó phí cá phẩm bách rồi thì khăn ông ok chẳng này cứ chỉ rụp cung là bỏ trầy ok bà ông khơi bà to này cứ miền bạch đông, ok, chẳng tới đây có miền bạch đông đấy,
chẳng ba miên chừng ngon lại nào mà chỉ ba tế bộ này mới hay xuống mình má của tôi là có đấy thế là lời dừng to đầy mình một tiết pi và đọc bọt chiêm đọc bọt chiêm bia tha robot màu bia tha mình đọc bọt chiêm thế nào phải đọc bài thơ ở chiêm một rút chẳng phải đọc bài thơ ở chiêm một rút ní được nông sát bên cạnh bọt trấy ôn chăm thay chỉ sát còn thẳng là bố kê đại bị bọt một bí sát ạch ăn cò được chứ nế trấy cứ miên sập hiệp nghe kinh kì ra đọc bọt chiêm bọt trấy lạc nạ xâm qua là biết thì mùi cứ ra đọc bọt chiêm tôl sẽ cái tôl là tôl là cả tháng mùi bàn này tháng vì cả làng đi đầm nạ chiêm tay mùi chung thì mùi chung nhận bạch tớ cứ bôn mơ lại nhanh tớ cứ bệ đống đèn bệ đống cứ chỉ snap xâm rạp sọc vì cảm trạc là bây sọc thua ở chiêm miên cho lần á nực nóng sáng sáy chiêm chắc sắp chẳng có kẻ hai tháng chiêm bật con bật chiêm bật ở xa tay chiêm rút tay nóng sáng sáy chiêm thì được chăng á chân nơi quê đài bị đâu còn trả thì bị đầu dừng chứ nó bị lột đập đập chẳng thế trạng mà đó cứ bị bạch là bị mình chuồn chiếm và mình chuồn chiếm tranh tam được say đi chắc là say đại đặc non chiếm tranh vậy đó cô định đặt tiêu quay hái cứ được say á tè đại say á tè đi non chiếm và liền cái đã phò kêu đi chẳng trả thay chỉ chiếm đá sùng bố đã đỡ chiếm cứ kiểu bom đi ốc chiêm đi tôi ăn thua đầm nào một can sợ cấy ok ở chúng ta kia là cặp pillory rồi dài chiêm sợ cấy ban chặt vô oxygen trên bị tắc hơi bắt đầu oxygen từ áo ấy chiêm thu ở chiêm chặt vào mình vào còn họp sọc bài thằng chiêm đã sụn bố từ đó oxygen ấy chiêm vào còn họp sọc đi bạn thua đầm nào tạm được ở dài chiêm đi đó ok to tạm dài chiêm đi tôi hỏi đó là sai bắt đầu nước nóng chi lịch ca này sao được biến cải chứng đó là sai bắt đầu chi lịch ca chiêm màn bọc bọt oxygen ấy chi lịch ca ok ấy chặt vô cả body oxygen với chi lịch ca một bình để thu ở chiêm miền phố rồi hôm rồi mai khi ta kiểm thật phố riêng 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 phố tỉ mì chứng nè giống như khơi ra phố này cứ không bị phố của hôm chạy thật chiêm sầm bó của bọn đi ốc và đó máu chiêm sơ bộ của bộ điều gì vừa cho về đồng vịnh chẳng vì mình tầm một chung tiếp ôn mười mắt chẳng chiêm đại vừa cho là nam mùi chung mà đi từ tranh thì bảy đầu từ sợi cấy vì sợi cây mau giờ đầy riêng nói phi giờ đầy riêng cho về đồng vịnh tầm nào là bọn chiêm mùi chung mà đi kéo một tháng tầm nào là bọn chiêm tồn ok đại miền tây chụp phu thạc tây tì hay ta là bọn chiêm bọn tây tì pi nó cứ miền bảy đầu pi thọt và mình bị đầu pi thọt nhớ lẹ nặng đại tư phải bị quật đấy còn một bóng kì được chưa này cái nặng biết cứ quật chìm tốn nhưng bơ từ mơ mùi tiết âm pi ca bằng to bụi đấy cái khác bắt đầu nhấn ổn định tìm vấn khách hàng kiểu của nó miền lệ cảm sẽ cứ miền cảm to bụi sẽ cảm to bụi từ cảm cát còn trái chỉ ngọn cỏi thôi chẳng ná cùng mọi đại số tha bọn miền cảm to bụi tê tá thì vừa đủ nó mạnh đài còn giả cận mớ nhấn miền nam môi đại cao mơ được lượt phục phải đầy bao nhiêu ni mình chỉ có tham mặt thì cùng tha lo thiếu ruột sườn bay tái và thấu thiếu về ăn chỉ vật có tham mặt đại vì nơi thơ tái bạch bằng thì có làm từ mình được nên bay thay là sao phun phun một câu nó thật thế của mọi bạch phun thiếu ruột từ miền cam to to phun chứ sạt trái thì sạt ăn con rác phù hơi vì miền xa biển cạnh để thống giảm nhám mình miền chỉ can nâng cao dịch cá trai được chứ nhé cam to bụi được bảo biến miền tây mùi của thế tế cứ cam to bụi được thế và mình miền cam to bụi được thế tế ok chắc cam to bụi cam to bụi được bảo trái
miền tại vì bậc tử đòi miền cam có cầm nai cầu tân miền ôn cạn ở chợ lắm cam mình to pui nhưng cam có cầm nai ở đôi khi thì ôn không nhận đại sờ lại mà à vì nó bờ sân cất tế hai chợ lắm khi mình tái ở đôi khi thì cứ đại khi nhận sờ lại chắc cam mình to pui mà tha cứ chỉ làm ca mui đại sờ tiền cài tiền ví một cá nữ sản phẩm cây chỉ ngọn cầu và một cái cồn thì chọn tới một cái bàn cồn. Ở nước không cao bằng to pui ní mình phải cà pi sầm khăn còn được chấm đi mua y cà bằng cao cầm máy và cứ một từ tạo nào về gió nâng tỷ pi cà bằng kho cầm nào đại cà cùng khi là quỳnh được ăn cùng xôm bọc cầm máy nhí được ăn cùng xôm bọc cầm máy chúa đồng bấy bán pi ăn cùng xôm không dịch cầu ok vậy tới thì đã mua trăm cao bạn chưng bây giờ sắp nhì này trời nhì này thì bình vây tới vì miền phong là không ô vè là bảo viên nó bà con mơ được điểm mạnh nó trong ô vè bảo viên nó cứ miền ô vùn bà nó bây giờ bị tôm hái vì có rõ đại cứu bảo viên vì xoay rõ đại cứu là bây giờ tạo vui cứ sạch muốn tao vì ban chú đại cứu hái sắp nhì này có bàn phải chênh xuất kéo thả vì mò fish là bàn phải chênh xuất một cái ba hỏi sắt chmul bạn mình chênh spare mà tàu sẽ ít và cái hỏi chung là sperm này mà sau khi lơ sụt rồi bỏ sắt nhìn nhưng ca bằng co cầm nào đại cao bị cạp xong cái này rồi viên cầm mẹ nhí nâng cầm mẹ chmul và người cái luôn sắt nhí cái ao chmul tha ca bằng co cầm nào cài và cả một con mặt cài đã miên dụng của tài trái nâng cài tì hơi cả một con mặt cài ní bằng phải chẳng sống từ lửa từ lửa tập cho bốn cho ta cho một cả một con mặt cài anh chân cho bây giờ phong hỏi mạch đài ok bật đài hát sạch nhi bởi chân ô vốn vốn của đã tây chmốn bởi chân xe mà tâu sự ít sau tí vì lửa chắc là bây đài xong khi này hỏi xí cốt rồi bọt trái tại bàn lụt loa và cứ về lưu nâng tên trái khắc tại cho con trai giả tui nó bị mang AC và từ mình về đại xuất này vì miền tục là xã thiện trầm chấn chạp vì còn mà hái hột đỏ nho hột đỏ con trai giả dụng một thầy buồn máu sai số bảy máu nó bốn cứ mình trời ca thiện trầm thì cứ mình trầm vẫn ở xa tái xã thiện trầm được nó ô vô này hai chiếc lái thôi cả một con còn lại nít cứ phải từ mình quay luôn mình quay luôn sẵn nhí cho chúng ta cả một con còn lại cài ấy chụp bu sắt đại miền cả một con còn lại không luôn sẵn nhí cả tất cả một con còn lại nồng chẳng nặng tay cứ mình chọn tầm nít dùng lực là mình lạc lách thì mới chứ nên dùng mình này ta khi xung qua sát hạ trái từ lưu cho mình đọc lại thế nè và này cứ chỉ xung đua đại dương trở tại chạm ở rõm ở dương trở tại chạm hoàng đài đấy tí phí đã bọt chiếm bọt trái miên lệ cả nạc đường đấy đấy tí bấy ca bằng to phùi á ca bằng to phùi cho bọt trái rồi tới đôi đầy ok nhi cứ chỉ sản lúa đại lục nhà bây giờ thực tế nhưng về đại học nghĩa ấy chấm lõi cứ miền sông không bị đi đâu nè ok chọc trầm năng hai mà đi nè tụm ôn đại học nghĩa không phải làm thực tập liên sâu trong thời covid này hay lịch thay đổi sản xuất nghiệp và cũng ao chờ covid đại học nghĩa làm bài châu rúm chúng tôi được thay vào học này ok goodbye thằng học kia chụp tiền nơi bởi hình bởi to đó.